Très bonne fin de semaine. Les revendeuses de pain de Tsévié vont avoir un nouveau site. Dans ce journal, nous allons parler du deuil périnatal. Nous allons également parler du lavage des mains. Bienvenue à tous. Le développement des titres. Les revendeuses de pain de Tsévié vont disposer bientôt d'un nouveau site de vente de leurs produits. La pose de la première pierre a été effectuée ce matin en présence des autorités sociopolitiques et traditionnelles. Écoutons Bruno Loglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié, sur le bien fondé d'une telle initiative. Nous sortons tout frais de la 36e Assemblée générale des maires francophones à Beyrouth au Liban. Et le thème, c'est construire la ville du vivre ensemble. Si nous voulons vivre ensemble, c'est de mettre toutes les couches socio-professionnelles dans de bonnes conditions. Et c'est ce que nous faisons aujourd'hui. Les revendeuses de pain qui, à longueur de journée, essaient d'embouteiller la nationale numéro 1, nous les voyons. Et nous nous disons, si nous nous insultons et que nous sommes en vie, c'est mieux. Que faire? L'année 2014 étant décrétée année de la sécurité routière par le chef de l'État, il est de notre devoir de faire en sorte que les routes ne soient pas embouteillées. Tout le monde le sait. C'est un danger pour les revendeuses de pain. Et il revient à l'autorité municipale de prendre des dispositions. Si aujourd'hui tout le monde s'aperçoit que la bonne qualité du pain, c'est à Tsévié, c'est un honneur pour nous. Et nous devons faire en sorte que ce pain soit vendu dans de bonnes conditions. L'autorité municipale a pris des dispositions pour aller vers ses partenaires. Il y a 3 mois de cela, nous avons eu à rencontrer la chef de programme avec notre projet, le projet de construction du site de revendeuses de pain. Et je vous le dis, la mairie n'a mis aucun sou dans la réalisation de ce projet. Ce que nous avons fait, c'est de mettre un site, une réserve administrative à disposition. Et le financement, c'est à la GIZ. Et le coût total du projet, 3 100 000 francs que la GIZ va mettre à la disposition de ce projet. Bruno Loglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. Qu'est-ce qui va être concrètement fait? Suivons les détails techniques avec Kokou Aziglossou, chef service technique à la mairie de Tsévié. Ce seraient des ouvrages qui seront installés sur près de 600 mètres carrés de surface, ce qui fait à peu près ordinairement ce que nous appelons ici un lot. Mais comment ça serait dimensionné? Il y aura une plateforme qui sera accolée à la chaussée qui existe ici. La plateforme aura une largeur de 4 mètres et va s'étendre sur une distance de 50 mètres. Ce serait une construction qui aura une sorte de bordure en béton armé qui va contenir du remblai compacté. Et sur ce remblai, pour pouvoir supporter les voitures, le poids des voitures et des poids lourds, bon, un dallage en béton armé aussi. Donc ce serait la première construction qui serait accolée à la chaussée de la nationale. Ça aurait une surface d'à peu près 200 mètres carrés, 250 mètres carrés. Bon, le reste serait pour pouvoir protéger les vendeuses de pain contre les intempéries, le soleil et les pluies. Bon, il y aurait un hangar qui va suivre l'alignement de cette plateforme. Ce hangar aura une dimension de 18 mètres. Ce serait deux hangars de 9 mètres de longueur qui seront côte à côte et la largeur sera 3,50 m. Le hangar sera fait, dont les supports seront en tuyaux galvanisés et la charpente de la toiture sera en tôle. Il y aura un espace de 3 mètres entre l'aire de stationnement et le hangar qui permettra aux femmes de sortir du hangar et puis de se préparer pour la vente du pain. Kokou Aziglossou, chef service technique à la mairie de Tsévié. Dans la foulée, l'opération de salubrité initiée par la mairie de Tsévié démarre lundi 17 octobre pour maintenir notre ville propre. Akiti Dossé, secrétaire général de la mairie de Tsévié. La ville de Tsévié, de par sa population qui augmente de jour en jour, se trouve confrontée à ce problème de salubrité publique. Pourquoi? Il y a des faits qui génèrent des ordures, des pollutions. Il y a des comportements humains aussi. Il y a aussi des effets naturels, tels que les eaux de pluie, les caniveaux qui sont bouchés. Ces derniers temps, c'est une petite saison, on croirait une grande saison. Et lorsque vous circulez, vous allez voir que la ville de Tsévié est malheureusement sale. Excusez-moi le terme. Donc, que faire devant ce constat, cette réalité? Or, tout citoyen, tout habitant d'un milieu donné, a avoir souci de la propreté, du caractère sain. qu'on doit préserver pour l'environnement et pour aussi préserver notre santé. Akiti Dossé, secrétaire général de la mairie de Tsévié. La voix du Zion. Un deuil périnatal est en effet un vrai deuil, qu'il s'agisse d'un enfant mort-né, décédé in utero ou quelques jours après sa naissance. C'est une étape dure, difficile à surmonter. Les précisions avec Akam Sudikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Tsévié. Cet état envahit le psychisme de l'individu. Et dans les mois qui suivent même, l'individu est envahi donc par ce sentiment déculpabilisant. En ce moment, l'accompagnement par les proches est important, mais pas toujours suffisant. Et lorsque surtout le processus se bloque, on dit que le deuil devient pathologique. Parce que le deuil, c'est tout un stade. Ce sont des étapes qui jalonnent ce cheminement. Lors du décès d'un enfant, par exemple, les parents sont assaillis de questions et ont tendance à prendre sur leurs épaules toute la responsabilité liée à la mort. Et une fausse couche, par exemple, n'est pas un événement anodin, car l'enfant à venir était déjà investi par les parents. Et donc cet enfant qui est investi par les parents même avant sa naissance remonte donc à une partie du psychisme et ça provoque un choc au niveau du psychisme des parents. Subir un avortement demande aussi de faire le deuil de cet enfant avec tout le poids de la culpabilité liée à la décision prise. Donc les parents peuvent prendre une décision de faire l'avortement, mais suite à l'avortement, il faut nécessairement faire le deuil de cet enfant-là. Déjà, pendant cette période de grossesse, est appelé enfant imaginaire. Donc c'est un enfant qui est symbolisé dans la mentalité donc des parents. Le deuil d'un enfant mort-né est aussi difficile car c'est également un enfant imaginaire que les parents ont su garder pendant 9 mois. Donc plus le mois avance, plus l'enfant est déjà conçu et on le perd, ça devient de plus en plus difficile. Il faut consulter un spécialiste. Quand on constate que depuis des mois, le deuil dure sans que la douleur ne passe, il faut aller voir un psychologue ou un psychiatre. Quand l'entourage se sent dépassé, irrité, que l'endeuillé ne semble pas progresser face à sa souffrance, il faut également aller voir un spécialiste. Quand il y a également une tentative de suicide qui est quotidienne, la maman ou bien le papa élabore des plans pour passer à l'acte. Il faut également recourir voir le psychologue. Quand également la personne s'auto-détruit lentement, et dans cette situation, on voit que c'est la maman qui refuse de manger catégoriquement, ou bien elle mange en grande quantité, ce qu'on appelle la boulimie, ou bien on prend de l'alcool, ou carrément on ne se rend pas au travail. Quand la personne, même après 2 ou 3 mois, est incapable de renouer de nouvelles relations ou carrément la personne est devenue aigrie face à la vie. Et ensuite, quand la perte de la personne chère est mal surmontée, qui doit faire recourir au psychologue, au spécialiste. Quand on parle de deuil périnatal, c'est plus de patience envers l'endeuillé, surtout venant de l'environnement proche. Pour la protection par rapport au deuil, d'abord, c'est un événement qu'on ne s'attendait pas qui arrive. Bien que c'est pas facile, il faut toujours prendre son calme. Il faut pas s'alarmer et surtout, il faut que l'entourage puisse prendre en charge les premières émotions de cette personne. Lorsque la personne pleure, lorsque la personne lamente, il faut laisser la personne pleurer, lamenter. Il faut pas le déplacer, mais il faut pas toujours le provoquer ou bien l'insulter, même pendant cette période-là. Donc vous allez voir qu'après ce bref temps, la personne même va se calmer. Ensuite, il faut la conseiller comme on a l'habitude de le faire. Donc l'accompagnement par des proches est très important. Lorsqu'on laisse la personne même isolée, dans ce moment que la personne peut développer d'autres pathologies qui va aggraver le deuil. Quand le deuil devient pathologique, ça peut perdurer. Et ça aura des répercussions sur la naissance des futurs enfants. Le second enfant qui vient n'est plus aimé. Il est juste perçu comme un remplaçant de l'autre enfant qui est décédé. Akam Judikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Tsévié. La voix du Zion. Demain 15 octobre, la communauté internationale célèbre la journée du lavage des mains. L'objectif est de sensibiliser un maximum de personnes sur les conséquences d'une mauvaise hygiène des mains. Des milliers de personnes, majoritairement enfants, décèdent chaque année des suites d'une maladie diarrhéique due à l'utilisation d'eau contaminée. Un geste pourtant simple et connu à mettre en œuvre, c'est se laver les mains après avoir été aux toilettes ou avant de manger. Dodi Akramanou, assistant d'hygiène à la polyclinique de Tsévié. C'est important de se laver les mains avec du savon ou de la cendre pour pouvoir éliminer les microbes. La plupart des microbes sont tués par les savons ou les cendres. C'est pourquoi il est très important de se laver les mains après avoir allé au selles ou avant de manger. Les moments clés de la journée qu'on devait laver les mains, c'est au moment où on veut manger, au moment où l'on veut préparer, également au moment où on est allé au selles, bien uriner. À tout moment quand on veut manipuler les aliments ou manger, on devait laver les mains. Quand on sort des latrines, il est important de se laver les mains parce qu'on ne sait pas, on peut avoir un contact avec les excrétants ou les déchets. Le lavage permet d'éliminer tous les déchets fécaux, peut contaminer les mains. Aujourd'hui, dans les villages d'Atiro et Blainvieux-Clopoué, par exemple, des dispositifs de lavage de mains sont installés dans les ménages. C'est des actions de la Croix-Rouge togolaise et la Croix-Rouge allemande. Dodi Aklamanou nous explique ces dispositifs. Le dispositif de lave-main présenté dans les villages, on l'a fait sous forme de bâton avec un gobelet d'eau et le savon était à part. Donc le dispositif était disposé de façon que avec les pieds, ça permet d'appuyer pour avoir l'eau. Le dispositif de lavage de main, c'est simple. Il faut l'eau et le savon. Il faut en faire en telle sorte que la main ne contamine pas l'eau. C'est pourquoi on met l'eau dans un endroit où on utilise la corde pour pouvoir, une fois qu'on appuie sur la corde, on obtient l'eau sans contact avec cette eau-là. Et le savon est obtenu également de la même façon. Dodi Aklamanou, assistant d'hygiène à la polyclinique de Tsévié. La voix du Zio. Chaque année, le 15 octobre, au cours de la quinzaine du glaucome, a lieu la journée internationale de la canne blanche. La canne blanche est le symbole de la cécité et de la malvoyance. Elle permet aux personnes aveugles et malvoyantes de se déplacer en rue, prévenant ainsi automobiles et piétons de leur handicap. Segbedi Folie Emerson est étudiant en année de licence à la faculté de droit à l'université de Lomé. Il est devenu malvoyant au lycée. Malgré son handicap, il s'est toujours rabattu dans la vie. Pour ses déplacements, il se sert d'une canne blanche. Comment gère-t-il son handicap et ses études? En ce qui concerne la faculté de droit, tout le monde sait bien que c'est l'une des facultés qui est vraiment difficile. J'ai eu aussi à rencontrer cette difficulté-là. Mais au fil du temps, il faut savoir que c'est le travail qui paye. J'ai eu à étudier très dur, des fois même sans manger, des fois en me coupant de certains plaisirs. Et quand j'étudie, je suis tellement dur. C'est-à-dire, tu ne viens pas chez moi et que je vais pouvoir te recevoir, on va causer. C'est pas possible. Donc, je dirais que la faculté de droit, aujourd'hui, si même je suis en dernière année, que je vais avoir ma licence bientôt, ce qui a payé, c'est le travail. Ce qui a payé, c'est être dur, être tenace, en fait. Donc, c'est vraiment tenir le coup, ne pas se décourager, parce que, ben oui, Emerson aussi s'est découragé des fois. Mais quand on se décourage, il faut s'entourer de personnes qui peuvent encourager. Ajouté au regard de son environnement immédiat, Emerson raconte. En ce qui concerne ma vie sociale, c'est toujours compliqué parce que nous sommes en Afrique et tout. Et comme j'ai une fois aussi vécu une expérience européenne, j'ai su, n'est-ce pas, adapter cette réalité-là, n'est-ce pas, aux réalités africaines en fait. Et donc c'est avec ça je m'en sors, je sors, je vais, je reviens, je suis mes cours, je reviens. C'est difficile, c'est vrai, mais il ne faut jamais abandonner en fait. Je suis une personne qui n'aime pas m'attirer des ennuis. Du coup, j'aime établir des relations assez durables, solides et confortables avec ceux qui sont dans mon environnement immédiat. Ceux qui sont avec moi, je leur dis souvent, je n'aime pas beaucoup qu'on parle en mal de moi. Et si je n'aime pas qu'on parle en mal de moi, je pense que il faudrait quand même que je fasse des choses qui vont dans le sens de pouvoir bien faire, de se perfectionner tous les jours. Avec mon environnement immédiat, c'est quelque chose de joyeux tous les jours. On est toujours en joie puisque je suis musicien, comme vous savez bien que je parle de la musique. Ah oui. J'aime bien, n'est-ce pas, jouer la guitare avec mes amis, chanter et tout et tout. C'est en fait ça qui fait ce que j'appelle souvent la distraction d'une personne non-voyante. Parce qu'une personne non-voyante ne peut pas aller se mettre à table sur son ordinateur et jouer à un jeu comme Zuma par exemple. Ouais. Vous constatez, il ne peut pas aller jouer au football avec ses amis. Ouais. Et donc, sa distraction, c'est pouvoir être avec ses amis, chanter, surtout faire des choses utiles qui renforcent la capacité. Emerson Folie Segbedi, étudiant en année de licence à la faculté de droit de l'université de Lomé, malvoyant, bénéficiaire de la bourse Yali. Rappelons que dimanche 16 octobre à 14h, un concert va être animé par le groupe musical des malvoyants, La Voix des Anges et d'autres artistes du gospel à la place Frère Emmanuel de la paroisse franciscain de Lomé, Hanoukopé. Entrée 1000 francs CFA, réservation 2500 francs. Vous y êtes cordialement invités. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Blessine Possonia, réalisation Mustapha Yolou. Le rappel des titres. Les revendeuses de pain de Tsévié vont avoir un nouveau site. Dans ce journal, nous avons parlé du deuil périnatal. Nous avons également parlé du lavage des mains. Et nous vous quittons avec cette citation. La patience est comme son nom, son goût est amer, son résultat est plus sucré que le miel. Ibn al-Qayyim. De 20h à 21h, vous suivrez la rediffusion de l'émission Libertoire dont le thème est Difficultés scolaires. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Míedo gbe na mi Radio Horizon ƒe etoɖola veviwo. Míede akpemanyagblɔ aɖe ne miaƒe eɖetsɔ le miaƒe wɔnawo me ke ɣeyiɣia gade be míanɔ du ase dukɔme nyadzɔdzɔwo. Yolumutala yi le mɔɖaŋudɔwɔƒe Ameɖiblo Sylvain kple nɔvinye Dzidzɔgbe woe atsɔ wo ana mi míase nyatakakawo. Etsɔ ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke 50 si gbɔna enye agblede dumenyɔnuwo ƒe ŋkeke nyui. Kpede ŋu wɔna aɖe kpɔ emevava egbea le Tsevie. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Nu dzɔ ɖe enu nu, nya dzɔ ɖe nya nu nana nu nyɔna eye wòɖea vi. Nyitsɔ ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke 90 si gbɔna enye akpɔnɔ alo yevubolo ŋkeke nyui le xexea me godoo. Ŋkeke sia si dukɔ ƒoƒuwo ɖo anyi nye ŋkuɖoɖo akpɔnɔ alo yevubolo ƒe vevienyenye ŋu na dukɔawo, si dze be egbe ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke wuienea kpede gu na yevubolodzraƒe tutu na Tsevie yevubolodzralawo si Tsevie Mairia de tome nye nu si ɖe fia be wɔnawo to mɔ dzɔdzɔe si aɖe vi blibo na ame sia ame. Aƒetɔ Loglo Bruno, Tsevie dua dzi kpɔla ɖe nume ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. Mi ame yiwo ke va ekpedegu teƒe ŋdea, wogblɔ be míatu edu yi ke me yi ke mía anɔ du ɖo, anɔ agbe le du ɖo. Ke be míanɔ agbe le dua, ehiã be ame sia ame yi ke ne dɔ tɔxɛ ɖe wɔm ma, nawɔe le nɔnɔme nyuia nu. Eye eƒe yiwo ke va yia, míaƒe dukplɔla da asi ɖe edzi be anye eƒe yi ke nye dedienɔnɔ le míaƒe mɔwo dzi. Susu ame eve mae kplɔ mí be míagogo amewo ne míabia be ɖe nuka míate ŋu awɔ ne kpɔnɔtɔwo tsã woate ŋu asa kpɔnɔ le nɔnɔme nyuia nu o. Egbea Mawu da asi ɖe mía dzi be ne yeaɖu kpɔnɔ adodoea, ke tsevie le akpe ɖo. Enu ke be nye Mawu na mí. Leke míawɔ kaƒe asa kpɔnɔ mawo le nɔnɔme nyuia nu o? Ale mi tsona mɔ ɖo kple kpɔnɔwo, eʋu ɖe gbɔna ale mi ʋuna due, mi gba kpɔ ɖe megbe domea, menye nu nyui be nye o. Mi da kpe ɖe Mawu be nyɔnua ŋutɔ ke va be bia yo lea, yo tsa yo ba vɔvɔ̃ sɔ, ehiã be woadzi teƒe ɖe ne yewo. Susu mawoe dɔ mí ɖo ɖa be míagogo ame yiwo ke dɔ wɔm kple mí, ne míakpɔ ɖa be nu ka woate ŋu awɔ ne mía. Aƒetɔ Loglo ɖe nu me ku ɖe afɔɖeɖe si wowɔ ɖe edɔawo wɔwɔ ŋu. Anɔ ɣleti tɔ̃a ya, mído go kple nyɔnu yi ke ne kpatse ne Prodec GIZ be programwo. Eye mítsɔe ɖo ŋkume nɛ be nenemae míaƒe kpɔnɔdzralawoa, ale yi wodɔa wo meyi nɔnɔme yi ke me wodɔa wo ɖoa mede mía dzi o. Nyɔnua da asi ɖe edzi be yeatsɔ ga ava tu nɔƒe adodoe yi ke miate ŋu anɔ avo. Míawo le Maria dɔ yi ke míte ŋu wɔa, anyigba koe míte na ega miliɔn 50 kple kotoku 1.5 GIZ ene míabe bie ɖeka mele me o. Egbe ya GIZ ŋutɔe tsɔ entrepreneur ega keke wa yi ŋutɔe zã gbe mele dza to mairie dzi o. Ta medi ko be míawɔ mɔnukpɔkpɔ ya míada akpe gã aɖe na GIZ tɔwo. Míada akpe ne dufiawo yiwo ke va fi ya, míada akpe ne dukplɔla. Esiae nye Aƒetɔ Loglo Bruno, Tseviedua dzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Aƒenɔ Mawusi Adzo kpɔnɔdzralawo ƒe nyanuɖela ɖe eƒe seselelãme ɖe go. Tsã gɔmedzedzea medzɔ dzi ne mí o. Vɔa eyi míkpɔ bena ale gama le tukaɖa kudo ʋumenuwo kple ale míame viwo le wɔwɔ asidan ku nuwo la va dzɔ le mía dzi. Amegã Bruno yɔ mía, míva yi, mído nɛ be ne di teƒe ne mí. Ele gbagba dze tso mía ŋuti egbea, míame asi ka nu yi di mí lea, ye wokplɔ mí va, edzɔ dzi ne mí. Edzɔ dzi ne mí paa be míwo tsã woana mí teƒe tsi magba ƒo mí o, ŋdɔkutsu magba ɖu mí o, míame viwo la nɔ dedienɔnɔ me. Vɔ nuɖewo gba hiã mí se wu yawo o emegbea míava yi ŋutɔ gbɔ wòaɖe nu me ne mí. Míwo tsã enu yi ne hiã mía, míagagblɔe nɛ. Wòase tsɔ kpɔ amewo koa, enuwo la yi nyuie ɖe. Vɔ akpe ko míde nɔ wo. Edzɔ dzi ne mí ŋutɔ be míwo tsã míakpɔ teƒe míanɛ. Esiae nye Aƒenɔ Mawusi Adzo, akpɔnɔdzralawo ƒe nyanuɖela, ƒe seselelãmeɖeɖe ɖe ego. Etsɔ ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke wuiatɔ̃a kee nye agblededumenyɔnuwo ƒe ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Ŋkeke sia ƒe taɖodzinue nye dzesidede kple ŋkuɖoɖo agblededumenyɔnuwo ƒe vevienyenye ŋu na dukɔwo hena kpekpe ɖe woƒe nyonyo, ŋkɔgbedede kple zɔɖeɖe ŋu. Wo dometɔ geɖewo le agbagba ɖesiaɖe dzem ɖe woƒe dɔwo ƒe nyonyo ŋu, gake teteɖeto kple kpekpeɖeŋumakpɔmakpɔ wɔe be wo dometɔ aɖewo, togbɔ be wole ʋiʋlim vevie hã la, woƒe asi mesu vovo kple nyona si dim wole o, si wɔe be vivisese si woakpɔ le woƒe agblededumenyɔnunyenyea ebu eye ayaɖuɖu xɔ eteƒe. Aƒenɔ Adenyo Catherine, Dunefɔ hatsotsoa le Gbatoƒe ƒe zimenɔla, eɖe nu me ku ɖe aya si woɖua le woƒe amiɖaɖa dɔwo hena dzadzra me. Mía Gbatoƒe nyɔnua, mí le ami ɖa vɔ mí le adzɔ do vɔ asi mele mía gbɔ o. Mí le fu kpe ŋutɔ. Ne mí ɖa amia, mí dza kɔe asia, mía nɔ mɔto kaka mí mele ʋu kpɔ gbɔ o. Mía nɔ mɔto kaka ne va glo aze mi dza mí le va ɖo. Mía bla amia le bidɔn me. Mía ŋutɔ mía tsɔ banigba le ta. Mí le aya ɖu ŋutɔ. Ta mí le kuku ɖe ne mía me dumegãwo bena wo le kpe le mía ŋuti ne mía me Gbatoƒe ma sia ne ɖi ne mí. Habɔbɔ ya mí ɖoa edumegãwo la kpe le mía ŋuti ye la na ye dua la fɔ asia la li ke ne mí. Le woƒe nugɔmesese nu la, woa ŋutɔ wowɔa ɖoɖo le wo nɔewo dome hena woƒe gakpɔmɔnuwo ƒe zɔɖeɖe kple dodo ɖe ŋgɔ. Aƒenɔ Catherine Adenyo eɖe nu me ku ɖe nu sia ŋu gblɔ be. Kpatoƒe nyɔnuwo, dzomitɔwo, habɔbɔ be nyo ne mí. Mí le habɔbɔa mea, ne mí yia kɔsiɖa sia kɔsiɖa, mí dzɔna biedze ve. Vɔ mía ŋutɔ mí gba trɔ ɖo sɔ, mí dzɔna, mí dzɔna biedze 50 kɔsiɖa ɖeka. Ne mí dzɔnɛ na ko mí lɔɛnɛ na ame ɖeka. Biedze vea mí lɔɛnɛ keŋ sɔ kɔna ɖe bank. Mí dze mí le kakakaka eƒe vea mea mí dze. Agblededumenyɔnuwo tsɔa vevienyenye blibo nana kɔkɔe kple dzadzɛmenɔnɔ hena woƒe lãmesẽkpɔkpɔ. Aƒenɔ Adila Mantibie eɖe nume ku ɖe ɖoɖo vevie sia ŋu. Mía ŋutɔ mía dumeviwoe míenyo. Ke míva tsɔ susua be míɖo la ƒo ƒu mía nɔnɔewo ɖo ne míasɔ nɔ nu dzram ɖo. Ta ena be mía ŋutɔ míva se nu gɔme ne mía nɔnɔewo ye míva ƒo ƒu. Kema mítɔ dɔa dzi vɔ ya. Míle dɔ wɔm asi kple asi me. Míle enuwo ŋlɔm, míle kplɔm, míle ne teƒea ne kɔ. Míanya wo. Tsi míva tɔ dɔ ya dzia, beɖebeɖea, o exɔ ko meva tu ne mí fũaii ko míame ŋkume ko le nyuie ɖe ko ne míva kɔdzi fia, míŋgba nɔna dɔnɔwo gbɔ o. Mínɔnɔ xɔ yeye me. Kanyikpedzi kple Kunikɔ gblededumenyɔnuwo aƒenɔteƒe akɔsiwa kple atitsodoƒe. Woɖe nume ku ɖe. Agblededumedɔdeasi aɖewo ŋu gblɔ be. Ne mífɔ ŋdi kanyi le aƒe mea, mekplɔna nu ali badokpe, ayi tɔme, aklɔ agba me nu, akpɔ ɖeviwo gbɔ keŋ gbɔ la dzo yi agble. Agble me yia, meku xe nyɔnuwo mete mía nyɔnuwo míete wɔna edɔ sẽŋu aleke o. Edɔwo sẽna ŋu ne mía nyɔnuwo ne si be míbe míwɔ dɔa, aʋa tsɔtsɔ mídona go kuxɛ le aʋa tsɔtsɔ me. Ne mekpɔ amewo wɔ dɔ na wo koa, wo ŋutɔ yina tukaɖa wɔ gbe le gama. Enye kuxɛ ɖe ne mí mídona go. O nyɔnufia metidza ale kodzo fia va yi ɖe si ko keke alo aba ƒla kɔ yi dzi fia va yi si. Ne le be yeadi ame ɖe ŋutɔ tsã ne woakpɔ gbɔ ne ya meya ga ɖo me meya kpɔ ame o. Ne mekpɔ ame oa ena be agblɔ be dedea edidi nɔ ŋutɔ meti ade kaba o. Ame yiwo kpɔ amea wodenɛ etsɔna na wo. Vɔ ne Mawu ve nu ele va yi kplɔe kɔa ele kpɔ ame ɖe kɔa o ye wòdzroe nɔ kaba kɔa wòtsa le ate kpɔwɔ kaba. Enu ma tsã gba nyi na kuxi ne míe nyɔnu ɖo ena be agblea be dedea eva dona nuƒo ne mí. Ke heku ɖe vovototo si le agblededume nyɔnuwo kple dugãme nyɔnuwo dome la, aƒenɔwo atitso dope kple tekpe akɔsiwa woɖe eme gblɔ be. Edugãme nyɔnuwo metsɔ asixɔxɔ ne mí kɔƒeme nyɔnuwo oa, woawo ya wole dugãme. Wo ega vivivi le goto na wo woyina asi kple tɔtɔewo ta metsɔ asixɔxɔ ne mí agbleme nyɔnuwo. Kɔƒeme nyɔnu menye nuwɔetɔ o gake nenemae dugametɔwo kpɔ mí ema. Wokpɔna be ke ye woawo wole asi dɔ viviviwo wɔm womafɔ to gakɔ ta ye na wometsɔ asixɔxɔ ne mí agbleme nyɔnuwo. Kɔƒeme nyɔnu tsã asixɔxɔ le eŋuti. Edugametɔ tsã asixɔxɔ le eŋuti. Ta nyɔnu sia nyɔnua asixɔxɔ le eŋuti. Mía kɔƒemetɔwo tsã mímate kpɔ dugametɔwo be womexɔ asi o. Dugametɔwo tsã mate kpɔ mía kɔƒeme nyɔnuwo be mímexɔ asi o ta nu sia nyɔnu kpɔ nɔvia ehavi nyɔnu kɔa asixɔxɔ le mía kpata ŋuti. Tsɔe be dugame yewo le ye na ye wometsɔna asixɔxɔ ne mí o. Vɔ Mawu ƒe amenuvevea, míetsɔ mí le kɔƒeme, mí le kɔƒeme vɔa, Yehowa etsɔ ame, amenuveve ku ŋkume kɔ ne mía tsã. Ena be mí metsina dzi na wo. Mía tɔ nyɔnu yiwo le du gamea, mía kekeŋ ame ɖeka ko mí nyi. Ŋutilã ɖeka ko mí nyi, ʋu ɖeka le dɔ le lãme ne mí. Nenye be wova kɔƒea me eye wokpɔ míawo alo wokpɔ mía nɔviwoa, o ame ma, ame ma ne gba gblɔ be ɖe wò ye. Be yeyi tso dugame, yi tso dugame ta yi makpɔ yi nɔvi ɖe bo ɖeke nu o, mele numa o. Mi kpata ame ɖeka ko mi nyi. Menyi be ame ɖea kokoko woŋlɔe nɛ be kɔƒeme ko anɔ alo ame ɖe woŋlɔe nɛ be kokoko dugame ko yeanɔ. Amenuvevea negbe ne ka asi woa, ate nɔ kɔƒeme gakea le awɔ nu sewo dugametɔwoe. Esiawoe nye aƒenɔwo tekpe akɔsiwa kple atitsodoƒe ƒe numeɖeɖewo. Etsɔ ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke 50 si gbɔna ye nye asikɔklɔ ƒe ŋkeke nyui le xexea me godoo. Dukɔ Ƒoƒuwo ɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo asikɔklɔ ƒe vevienyenye ŋu na dukɔwo ale be woagbe nu le edɔ siwo woaxɔ tso asi maklɔmaklɔ me. Aƒetɔ Aklamanu Dodzi, kɔkɔe kple dzadzɛnyenye nyawo gbɔ kpɔla le Polyclinique Tsevie ɖe nu me ku ɖe asikɔklɔ ƒe vevienyenye ŋu. Asikɔklɔa egɔme be esɔ esi ku aɖi alo zomafi klɔ asi. Ele veve ɖe le ego vovovo me. Ekpena ɖe mía ŋuti geɖe. Asikɔklɔa míhiã esi ke kɔ ku aɖi alo zomafi. Mía mi mía klɔ asi fifi mi gba trɔ sɔ esi ke ƒo ɖi mi gba sɔ klɔ asia mi mɔ ne ko mía klɔ asia ele be mía kpɔ egbɔ be esi ke mi sɔ le klɔ asia gba nyi si kɔkɔe. Ne mía gbe nu le edɔ geɖewo ŋuti, mía de dzesi agbetɔ ŋuti kekeŋ asi ewɔna nu geɖe. Asia ele do ka tsatsa ku enu vovo geɖewo. Ŋba enu vovowo mi kpɔ dɔlele la te nɔ wɔa ŋuti. Enua ŋuti asikɔklɔa ele veve ɖe. Asikɔklɔa ete nyi ɖevi, amegãxo, ameshishi. Dɔnɔ ame ɖɔkita ame ko le lãmesẽ me tsã me sia ame keke la klɔ asi asikɔklɔa ŋugbe le ame ɖeke ŋu ame be ame ya ɖeke ya eya le vɔ nu la klɔ asi o. Heku ɖe ɣekaɣi kple ale si míaklɔ asi ŋua, Aƒetɔ Aklamanu gblɔ be. Esi ke mísɔ ŋkɔ se ba nyi si kɔkɔe ye eve gbɔa, míazã aɖi eye wuna dɔlékuia. Esia kpoe va ekpasana sia kpoe. Esia ɖo nanɔ kɔkɔe sia va kpasa aɖia ke dɔ ko ko wu dɔlékuiwo vɔa yo sɔ sɔ aɖi sɔ li ɖe alɔ sɔ aɖi aɖi sɔ li ɖe alɔ alo sɔ zomafi sɔ li ɖe aɖia. Egɔme dɔlékuia wowu wo tsi alɔ me nɔ. Ehiã be míasɔ ŋɖe sɔ kplɔe dzo. Donc esia va va kplɔ na dɔléle dɔlékuia dzo. Hiã dzi bena esi ke míasɔ klɔ asia eya nyi si kɔkɔe. Míɖo aklɔ asia le afi ɖe. Emi ŋdi teƒe ɖe míɖe klɔ asia kɔ ɖo. Dɔléle gbogbotɔ ɖe ate ge nye anyigba alo fi ke míklɔ asi kɔ ɖo. Ne tɔbɔsɔ alo nubu dze dzi alo neneke gba ƒu. Ne aya gba te sɔ sɔ kɔ nuɖuɖu me na fi. Ema dzi míadzi teƒe ɖe anɔ klɔ asi kɔ ɖe me. Ne míto gbɔ va xome, míso dɔ me gbɔ va xome kpɔa, míɖo la klɔ asi. Míɖo la ɖu nua, míɖo la klɔ asi. Kɔ la ɖa nua, míɖo la klɔ asi. Evia yi gaze kpe ɖe ŋuti be yi gazea, míɖo la klɔ asi. Ke mílé elãwo alo míku kpe tsã, míaklɔ asi. Esiae nye Aƒetɔ Aklamanu Dodzi Kɔkɔe kple Dzadzɛnyenye Nyawo Gbɔ Kpɔla le Polyclinique Tsevie ƒe numeɖeɖewo. Etsɔ ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke wuiatɔ̃a si gbɔna kee ganye Atiɣe alo ŋkunɔwo ƒe ŋkeke nyui le xexea me godoo. Dukɔ Ƒoƒuawo ɖo ŋkeke sia anyi hena dzesidede kple ŋkuɖoɖo atiɣelélawo alo ŋkunɔwo dzi le xexea me hena ŋugbledede ku ɖe wo ŋu ale be woƒe dedienɔnɔ, ŋgɔgbedede kple zɔɖeɖe nakpɔ mevava nyuie. Aƒetɔ Somenu Remy, ŋkudɔyɔlawo dometɔ ɖeka, Eɖe nu me ku ɖe ŋkudɔléle ƒe akɔntawo ŋu. Eƒe 2002, OMS ɖe gbeƒã mi nya be ame miliɔn 36 woawoe nye ŋkunɔwo. Ke míava ɖo eƒe 2014 dzia, ame yawo dzi ɖe edzi va nye miliɔn 245. Ye le amewo mea, ame kewo kpɔna nu flifli ɖo basse vision-a, wonyi miliɔn 249. Míekpɔ be ŋkuvi be problème wole yi edzi. Togbɔ be susuwo le vovovo, projetwo li kee wobe taɖodzinue nye be ne woaxe mɔ na ŋkuvidɔwo. Kaka na egbea, amewo gba kpɔtɔ dana gbe ɖe ŋkuvi dzi. Amewo enuwo la ƒo ŋkuvi na wo le agble. Ye wola be ne woyi tɔgbe gbɔ, wola be ne woyi mama gbɔ ye nye agbe. Ne ame ɖe mu va kɔdzi kaba vɔa ŋkuvia va dzo gble ye nukpɔkpɔa va tsi. Aƒetɔ Somenu ɖe nu me ku ɖe dɔ aɖewo siwo hea ŋkudɔ vana ame dzi. Edziedzia edɔ ɖewo ye vana amewo dzi abe tension alo diabète alo sida alo dɔ bubuwo ŋutɔ kura yi ke vana míaƒe aɖuwo dzi alo míaƒe to kple eve me yi ke vena mía edziedzia. Emawo katã ate va azi ɖe ŋkuvi dzi faa dzro ne womeyi ŋkuvi teƒe va traite wo. Tension eva nana be eŋu ka yiwo le ŋkuvia dzia Ʋu kawo va gbɔdzɔna? Nu gbɔdzɔa kaka va ɖo ɣeyiɣi aɖea, wova ɖena asi wo ɖokui ekema eva gbãna. Ne wogbã nenea, eʋu va dzana ɖe ŋkuvia me. Ne ʋu dza ɖe ŋkuvia mea, enukpɔkpɔa eva ɖena fu. Amea la nɔ kpɔ nu gɔmedzedzea dzẽ, nutsianu la nɔ dzẽ le ŋkume nɛ kaka va ɖo ga ɖe me kɔa, magakpɔ nu o. Nene tension gblẽna nu le ŋkuvia ŋuti ema. Ekema togbɔ be woanɔ tension tike zãm edziedzia, tension tɔ ɖesiaɖe ne woadze agbagba woava ŋkuvi teƒe bene míatsã míate nɔ mía dɔ wɔ le ŋkuvia ŋuti na eyama. Aɖuɖɔ vivi ƒe dɔa, ehã gblẽna nu le ŋkuvi ŋuti elabena ehã gba wɔna nu mawo tɔŋgbe pɛpɛ abe tension ke nene. Vɔa eya gba nana nu bubuwo, enana etsi vana ŋkuvi me yi ke ŋkuvia mea, amea magate kpɔ nu o. Ekema ame sia ame yi ke wole sukli sugbɔ ƒe dɔ dana nedze agbagba nɔ age ɖe mía dzi le ŋkuvi teƒe hã ne míakpɔ ŋkuvia me ɖa. Amewo. Xɔna atike na sida woawo hã edziedzia ŋkuvia va ɖona problem na wo elabena edɔ wònyea egblẽna nu le ŋkuvi hã ŋuti eva nana game mekpɔ suna o vɔa nukpɔkpɔ va zuna dɔ woawo hã wo neva miakpɔ ŋkuvia na wo. Le Aƒetɔ Somenu ƒe numeɖeɖe nu la, ame siwo nɔa aya, adzidzɔ kple ʋuʋu mea, woxɔa ŋkudɔ siwo ate ŋu gblẽ nu le wo ŋu. Ame yiwo nɔna aya kple azizɔ me alo ʋuʋu mea, nu ye dzɔna ɖo ɖe ŋkuvia dzi nye bena ŋkuvia va fiana wo sugbɔ. Ne amewo nye ɖeviwoa, míeyɔna dɔa be. Ɖeviwo be ŋkuvi fiɔfiɔ ye mi gblɔna le français gbe be limbo conjonctivite endémique des tropiques. Donc ela fiɔ ɖeviwo la tugu ŋkuvia kaka ŋkuvia la va zu marron sigbe chocolat nene. Donc ne eva dzɔ nenea, amewo la ƒu du va kɔdzi kaba míawɔ traitement na wo ye míaŋlɔ atike na wo. Ame tsitsiwo ƒe akpadzia ela na fiɔfiɔ woawo tsã woanɔ fiɔ ŋkuvia nɔ fiɔ woanɔ tugu ŋkuvia, ŋkuvia la bia gbe kɔ le dzi nene. Ne ame tsitsiwo ƒe akpadzia ne wole tugui nene kaka eva nana be elã ke le ŋkuvia dzi hea dzia eva dzena be anɔ zɔ kaka va yi bɔa dzi. Eva nye kuxi bubu. Ŋkuvia la nɔ ve agba nɔ fe fiɔ amea. Ema nu ye míewɔna nye be ne amea ƒu du va mía gbɔa, mí ŋlɔna atike na amea woanɔ dza ɖe ŋkuvia dzi. Hafi ne be egloa, mí va wɔna edɔ ne amea aɖe elãwoa le ŋkuvia dzi nɛ. Heku ɖe gaŋkuiɖɔɖɔ ŋu hena mɔxexe na ŋkudɔ aɖewoa, Aƒetɔ Somenu gblɔ be. Ame yiwo la do dzesi be yewomate wɔ naneke tsitsi manɔmeoa enye ame yiwo womele kpɔm le didiƒe o eye míeyɔ wo be myopewo. Ame ɖewoa wonye hypermetropewo, ame ɖewoa wonye astigmate tsitsi be hiahiã alo ame yiwo hiã tsitsi atsɔ kpɔ nu le didiƒe alo atsɔ kpɔ nu nua me ne kɔa, woya wo ŋutɔ wonya be yewohiãe kokoko, yewohiãe veviɖe ŋutɔ. Ne womeɖɔe o ŋutɔ tsã, nu yi va dzɔna ɖe wo dzi, eta la nɔ ɖu wo. Tsitsia, ele vevie ne ame mawo katã. Ame ɖewo ŋutɔ nugbe xɔ ƒe tso 32 kuvia ele fatigue kema wo la kpe ɖe eŋuti kple tsitsi. Aya kuɖo huhu. Ne míagbe nu le gbɔa, magblɔ ko be edzedze amewo la ɖɔ tsitsi. Tsitsi koe la xe mɔ na aya. Dzigbe ne wole emɔ dzi yina aya ŋutɔ la nɔ ƒo ɖe ŋku dzi nɔ amenyo. Ame aɖe kuku na zemidzatɔwo be ne woadze agbagba anɔ ɖɔ tsitsi. Menye koko be tsitsi ɖɔkitatɔ vɔ anye tsitsi gbalo anye tsitsi gãwo kee xena aya na ame ya la kpe ɖe wo ŋuti. Esie wònye be ɖeviwo le suku gɔme dzem la, le Aƒetɔ Somenu ƒe numeɖeɖe nu la, ele na dzilawo be woalé ŋku ɖe wo viwo ŋu akplɔ wo ayi dɔwɔƒe nenye be kuxi aɖewo le wo ŋu. Eye wònye be woadze suku gɔme zi ɖeka lekea, ele vevie ɖe be woakplɔ ɖeviwo va ŋkuvi teƒe. Vevietɔ ɖeviwo wodo dzesi nane le woƒe nukpɔkpɔ alo woƒe azɔlime alo woƒe nuŋɔŋlɔwo me. Ɖevi ɖewo le kpɔɖeŋu me ne wodza kpɔ ɖusi dzia, wola trɔ ta aglo ekɔ kakakaka atrɔ ŋkuvi kaka hafi ate va kpɔ enua le ɖusi dzi. Vɔ woawo ŋutɔ trɔ ɖo ɖa emiɔ dzi hafi. Emawo katã enye ŋkuvi manyomanyo ƒe dzesi ɖewoe ma. Eɖewoa, wodzena agbagba be togbɔ be wotɔwo katã wonɔ woƒe azikpui dzi le kpɔ tablua, woadze agbagba edziedzia ɖevia la tsi te la gogo tablua viɖe hafi la te kpɔ enu yi tsitsa ŋlɔ ɖe tablua. Nufiala te do dzesi be ɖevia mele ŋlɔ nu ɖe fli dzi o alo ɖevia mele ŋlɔ nu nyuie o alo ɖevia etona efli bu ŋuti la va ŋlɔ nu ɖe fli bu dzi alo nu yi wogbakpɔna koe nye bena ɖevia nyena ame kpɔtɔe alo wonyena ame yiwo mewɔna dɔ nyuie ɖe le suku o. Dzilawo la te do dzesi bena Ɖeviawo ne wole zɔzɔa, woklena nu. Woanɔ anyi ɖe tele, edɔ woa zikpui, woagogo tele gbɔ nyuie ɖe alo wokpɔ be ɖeviawoa ŋkuvi to na wo goɖogoɖogoɖo nya kpɔkpɔ. Emawo katã nye myopi alo tsitsi, tsitsi ƒe hiahiã ƒe dzesi kema wola kplɔ ɖeviawo kɔ va. Enu yi la gba teŋ nyɔ woe nye be ɖevia ne gbe xlẽ nu kakakaka alo wɔ dɔ kaka va ɖo wòtrɔ kpa dzi kɔa, eta la nɔ ɖui sesẽ ɖe alo ne ele xlẽ nu kɔa, eta la nɔ ɖui kema woa. Ƒu du ava specialist gbɔ bena míate kpɔ ŋkuvia gbɔ na wo kaba. Aƒetɔ Somenu wɔ yɔyɔ na ŋkunɔwo ƒe dzilawo be woawɔ afɔɖeɖe yi dɔyɔƒewo kple sukuwo hena kpekpe ɖe wo ŋu. Ame ko ŋutɔ mele kpɔ nu wa wo ne dze agbagba woage ɖe mía dzi. Nusɔsrɔ̃ ɖewo li ke míate ŋu wɔ na wo leke wole azɔ azɔli ɖo. Vɔa gbawua sukuwo li, ŋkunɔwo be sukuwo sigbe Togovi tɔ nene wole dua me kee wola kpe ɖe wo ŋuti woafiɔ wo nuŋɔŋlɔ, nuxexlẽ kaka woƒona musique ŋutɔ tsã, woƒona guitar, woƒona instrument vovovo. Le Togoa, míada akpe ne Mawu be Saint Augustin be sukua kegea exɔ ordinateur ɖewo kee la te kpe ɖe ŋkunɔwo ŋuti woawo hã woate wɔ Internet kuɖo logiciel ke wo installer ɖe dzia, togbɔ be womele kpɔ nu vɔ hã, woala wɔ internet. Amewo nye ŋkunɔwo be ƒometɔwoa, míagblɔ be wonedze agbagba. Wo la ke ɖe mía dzi míafiɔ wo ɖoɖo ɖo le yi ke woakplɔ ame yiwo mele kpɔ nu wa le wo zɔna kple ame yi mele kpɔ nu ye hã la nɔ zɔ kple mi ke ame ɖe manya ŋutɔ be ŋkume le esi wa ɖoɖo wònyi mífiɔna amewo. Esia nye Aƒetɔ Somenu Remi ŋkudɔyɔlawo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Ŋku ye nye agbe. Ele vevie be míatsɔ ebeléle tɔxɛ aɖe anɛ. Aƒetɔ Sɔmenu ƒe numeɖeɖe yawoe awu kpotrɔya ƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo nu. Míede akpe ne miaƒe etoɖoɖo. Míatrɔ aɖo ŋku nyatakakawo dzi ne míagblɔ be etsɔ ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke 50 enye Agblede dumenyɔnuwo ƒe ŋkeke nyui. Kpedegu wɔna aɖe kpɔ emevava egbea le Etsevie. Yolumutala ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea Amedivlo Sylvain kple nɔvinyɔe Dzidzɔgbewo tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo na mi. Wotrɔa ne dzedzi ne mia dometɔ ɖe sia ɖe. Míanɔ dzɔyɔ ne mi be mianɔ to dzi ne míaƒe wɔnɔ ƒe edziyiyi nyuietɔ.